Lakle lakle Inspector Tayay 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 Ahan ramaktada Inspector Tayay tabiribasimbu James Hagurjamna taramlok sabuga loinana ikoknona khurumjari ngasi supuduna laksari Inspector Tayay Chamapanga marphutara suba tangkak haukiba megi tang ahumdagi tholakhiba kanglukki irang asina hauji phawbada miyoi kayagi punsi mangkhre miyoi kayagi mayum maitumna thabikre nungsi nungsirabe mung manunggi miyoi kaya setna khainakre amadi thiba khangdaba kaya marum lei tonga tongan bo wafam singdi yumpham oiba wari kaya Inspector Tayagi series asida sathaduna lakli afaba kaya loksin minasi imaleba ke damaktani pungning thogot minasi awa ana kaya tarba singda tengba minasi ngasi su puduna laksari aise nangini ahan batangkak loinana ngarangi santok sakiba phire pagi makha matek amata biru matungda anoga tangkak asi taminasi Yamo Yamo Oh Yamo Yamone Yamone Yamo Yamone Yamone Yamo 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 Nange loisu loidaba wari do nati mangde samuna tandro nango ha mangde samuna tandreba as Yamo wari puloi loikre wari pura da ensat kre Yambung na pambado madu mane direct thokre Yamo karim ta khanbiro no kari hariba nati pire paga thadoi senaga thungna khrabra Yamo thungna bada nati luhomgi matam lepna dana lekai asine barton chaidra masida bor barton adu barton kaina barton pum chaidra pum loi khre maharaja janme joy punamak singado mapana yaram daba madagidi kari yamno noning garjanira thaudo odu de chena ba punamak bet tagi belang dagi kari dagi kara dagi polap phagatra Inspector Tayai na phagat le haire raga phugaidra nangi Nabai bungona thitpaga neibaga karino punumak singadu tongdo khabar da photo da pak na haptra punumak singa che lore maharaja janme joy is dhap kaidi wari libda bu nate wari lo shandene dumai liner de karamai tong durim no ba as yamo adugi wana temi UPSC exam pass tawre haduna lag matung lekai me yana punumana maside moigi imung manung du saman saya khara matung Madugi makha tarakpadi makhoi unanabagi silakpa matamda makhoini amaga paw phaunadana amaga paw phaunadana leramado madude magi mamanabada sauba haibudu mane aduga santi haibudu mane makhoina sauba role ma lawra matungdane tap makhutu pairaga chingtho lakpadagi karino hanadigi lumdana leramba bet belang oiba roki amadi michael tholkhredana makhoina tholoktuna attack tongna bhonarakpa somdana makhoina police ta paw piruba police na madudigi makhoiga khongulliba punamak singado chap manaba same location amada lakpadagi Masanopi yumda leramdre haidana samongo haribanu paduna Masanopi khongol che par ta lirakko matamasna Masanopi je hekta somna kanda di hekta phirepaga makhuche paina dre ta leramani siendo ge ta leramani dra madugi tanja adu danga sai gi betche pa changjal erga nongmayo kariyo da blank phayaro kariyo karawa tawdra pa eta kapa se gi di kaidawi madugi di hekta thado sena gi mapas nongmai onsala koni ra matam madu da pa chenjan dane hekta ama moina nuksida buduna mani phirepra chenjal iku boktu nongmai kapa yabra thak taw khudang da nongmai hekta kheli Madudagi hekta kari samongo haribuduna magi punsidu kalakududagi kanung nungchigi baiwanisi kanung nungchibuduna maram orakane hekta khangyan yana kibudagi punamak singadu loisalerga thupsalerga masanupigi khudangadu tap pairi hairerga phirepagi makhuta tap sinarerga mangon kagadabadu mi athopa kagadabana ti nakhoi hekta kagadabani haidana hekta haikibagi wanis tasengna harabada waroisenu ontona phajakrabani de adatai haribsi adum yana khrabjalo As yamo nong masalusi wari puno moto khangabni nong phirepo imung de sangeraga kamdo buno ga ni toro yambung gi post changeraga phirep makhata de na khoyani karam tawrige ai karam na thungne re kim noi du ai khoi amtang khangje ge ga yambung yong no bido chata hajal ga lori da te yambung ta wari do haib de mara cha ta haraga damni aina tam haiba nang ni yang na haibani natre tawribje nati nana ji yamni yana ngang mandane lopam khangda bitabam khangda dunya aina mukhara chingdai sineba nang haribsi ahan bede dei chu chingdharam napteda adai de khara lemning ba hiptari miyoi bai si lemaga migi magun khara hap tong towe nang dongna lemdana pangangang ba chaga ngang re adu digi chele adu digi ba chela ga khuda da pra igor bidam gudir tabam lafum khangdeva adu marundo ai khoi ngang ibsidi punumak singa se prithvi de leri miyam punum ain wangang loira matungde magi lamgi londa makhade dum subtitle thaiya dorim ne aba yamuk sei ta oi subtitle ji makhade chak ta oi ne som na kan chau ma au chau ma ma chau ha khong ta ma ga hai gan du makhade subtitle ji thak thara di nungai dong ni ko
ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯔꯗꯤ ꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯗꯧꯅꯦꯕ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯐꯤꯂꯝꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯏꯅꯤꯁ ꯐꯤꯂꯝꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯕꯁꯦ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯁꯕꯇꯥꯏꯇꯜꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯁꯛ ꯎꯍꯧꯗꯕ ꯍꯦꯔꯣ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟ ꯃꯁꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯒꯅ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯆꯪꯋꯥ ꯁꯤꯆꯣ ꯑꯦ ꯆꯪꯋꯥ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗꯦꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯨꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨ ꯅꯣꯡꯃ 이바ꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯛꯑꯒ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯖꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯝ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯌꯥꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃ ꯇꯝꯃꯦ ꯌꯥꯃꯣ ꯑꯃ ꯇꯝꯃꯦ ꯌꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯁꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯀꯥꯞꯅꯔꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯅꯔꯦꯒ ꯑꯗꯥꯗ ꯇꯧꯔꯦꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯣꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯂꯣꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦꯒ ꯂꯝꯂꯣꯡꯁꯨ ꯁꯨꯡꯅꯠ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯪꯊꯧꯗ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯝꯂꯣꯡꯅꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯁꯦ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯅꯦ ꯍꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯏꯄꯥꯝꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯏꯄꯥꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯏ ꯄꯛꯇꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯁꯤꯔꯦꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯩ ꯍꯧꯔꯦꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯇꯥꯎꯕꯒꯥꯏꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯦꯔꯒ ꯑꯍꯧꯕ ꯌꯨꯒꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯅꯔꯤꯝꯅꯦꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯪꯒꯩꯒꯤꯅ ꯊꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨ ꯑꯍꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯇ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯞꯅꯔꯦꯕ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯇ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯦꯅ ꯀꯩꯅꯥꯋꯣ ꯀꯔꯤꯋꯣ ꯄꯨꯂꯞ ꯎꯐꯟꯗꯅ ꯃꯊꯨꯟꯗ ꯆꯩ ꯀꯟ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯊꯨꯟ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯍꯨꯗꯤ ꯍꯨꯅꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯛꯑꯁꯨ ꯍꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯛꯑꯁꯨ ꯍꯨꯅꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯎꯞꯐꯜꯂꯦꯔꯒ ꯃꯊꯨꯟꯗꯨꯗ ꯆꯩꯅ ꯐꯠ ꯀꯜꯂꯦꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗꯤ ꯇꯥꯗꯣꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯃꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯃꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ तसेंग हाइरब को यमो यु थपनु बाजु फुरबा क्वा साबनु पिजु फुरबा अस यमो तसेंग हाइरब को लेबाक्सिदने नाहानगी कुफुदु तगिदि यु थपनु पिसिंगदिने हाना खरखर फोंगमदु तुमिन लेर जानि सिदिगिदि वांगांजो आइसे आरकी मोइगी नाकन्दगी नुपिने नमाना पकानान हायो नमाना पादो कानान हायो नमाना पागी ममी करी नमादु हायो अमता हायो आइसे आरकी मोइगी मरी बतारे हेबा हे मदुको थंगनरी ब युगदो इबामनि हे अस मदुगी वाफमदो यमो पूरा वायरल द नतेको पूरा अरोइबिदगी पूरा अरोइबि तारे द यबु यारे से तोक्सिस वाथी वारियम द करी काननब तसेंगना हाइरबदि यु थकपबु योखनिंगबै वाबदि नते अदुगा करिनो तसेंगना थोकिब थौदोक्तुगी मतांगदि हुजिक मयाम पुनमक्से पंगांगांगना लेर सोम नाकंदना लान सोंगनरिबो खोलिबो कदाइदा करी चारिगे कई तौरिगे जे कनाम खन्नदेब नते हौजिक लान सोंगनरिबसिंगसि तसेंगना हाइरबदा ngaktoknब लेबै फरिमनेब असोंदे कापसलकपुदुदा ngakthoइबि फरिमिको असोंदे कापसलकपुदु सोंदे ngaktoknब लेबतारबदि सोमदा लेरिसिंगसे पानभम ngakto ओइनेबा सैंग कानबदा थुंद पानबै वान मीने नोमै कापपुदि थुंद पालोइ थबाक लवाइ पानदोरिमनि मदुदा नतिको मदुदा नोमै पालेर नुपा नुपाजिंग सिरेगा नुपी अंगांगसिंग लेहौरि पोमनमक्सिंगसि यंगनमना लोइ ओहौदोरिमनेब अस यमो मदुकी खलोरदि साइता ओइबा नुक्सिगासि नुक्सिगरेगो यमो इसन तोमिगासिना कमाइ तौनि यमो अस पुनमक्सिंगसि लोइना मगलोइना कुकीने लहौरदि कमाइ तौनि यमो अदेताइ अदु थोक्तमनि नैना हाइरिचे तुम लेयुने पंग्या यापोंति नै लेबा असि तौरिसि मयामना पंकी किबाइ सु यापोंति लिंगजेन चप मानरदि मीने गा करिसु हेंजन ngam दा पंगांगांग बै वानी हाइबै याइना पंगाइ हाइबै वानी पंग्या यापोंति कोइतो कांदा वानी से आई हाइ वारी से ताउसे यमो वारी होबिरो यमो से याम नुक्सिबु वारीनिदा तसेंगना हाइरबदै मुंगम खक्ता कोइ याम नुक्सिबा मतै मनाव दुगि मसा नुपिंगु लेबजानिदा मखोइगी वारीसिदि थमोइदगी पी मतुम दुम ताबजानि अनुंगा याइफबा मचा मसुनि ngसाइगी नंगी थादोइ सनागुमनि ममिंगने याइ सना काउ सही कुनगनि पालम सुर नुक्सिनदना मागी मपुरोइबा मंगालगा मखोइनी तपतागे नुक्सिनरेको कॉलेज की मतम दगा नति मोइदी हाई स्कूल मतम दे नुक्सिनरब मदै कॉलेज की मतम लाक्तना नुक्सिनरेरगा मखोइ अंगांग नुपी मचा am phangjare अदि खंगौदना
손다디 kaidogebu yam kana nungsinari ba makoi ani gi marakte long khongdong basi mama mapani yade sielega hekta namdana mama mapani yade tawdi chen gimne asyamo ngasagi shongi dana yana ba asungi yamungi warisina adetai min ngang simunta khuni makoi ni di yana dam ni namdana siele long gimne adi khara leiraga di yaisana si nunga yaiphan horokpani somna kanda leiri ba yumlai kere yaduga yumban kaiban du ma sum hainarak tabjan khara leiraga di mama mapaga pau phongna kimni pau phongna kanda di nongma tuminge de mapuroi bagi ka du digi du madi mapam chakramni matam du ya horokpu matam di mainu pi leiramda pigli ba macha du ga mangana kayagi matigwa ge bu macha du saunu yokhalem mama du ne sahi ama makhai kare lak matam hundom du na macha nu pi du mapana dum yokhale yam luri wafam di makhoi ani khainarak pagi matang swai si de thodok khak thoki nongma matau karamna no karina no sungang khangdina lambi di yamna thine suo kanda gari accident oi kari wai tawra kanda mako ka pungkai kairaga mangan si lambi de ta le ram wan adubu ma hospital de mayamna pukhatuno layeng badu hospital de gi pharak mari mata singna macha magi le hori ba macha nu pidu matam khare di koi pupu na dana koi owana dana koi yog na tawre ko khar le di ma hospital de le rag macha nu pidu saunu bi ngamna badum hone lambi machi de ma kai kai no thabak afang ba tawi adigi macha nu pidu gi school gi kari karai mai loi honne asumai tawduna macha nu pidu sum jolo pudi sahi tariet kumba adawai shuru kumatam haip tari taseng na hairab de mangal gi mai phibam si min he gyeng bda ngau phei manjan taseng na mangau dinati adu mai accident nga sai makok tu sokip du de yam seng na kan da accident nu maram moira kan da mai brain da kari gum nap sam sokip jan maron mari khara seng da ba hai tari khara le rega di ya snair nu pi si mang khalina mana mayum pali mafam de nungai tre nungai ba nu pam do mayum makai pan ge khan jan taseng na hairab di masi phibam du de matamam de masak yam phajadana hojikan gi heroin dong no masak phajab nu pi ne ngorok ngauradana masam ga jum lauran khara leiraga di kamdo ge bu masi mayum pan bi wakhanji khalaktra matung de macha nu pi du sauksalam ni macha nu pi du nuksirak pai wani de macha nu pi nuksiram ni kedo ge bu mana macha nu pi si piu sini de macha nu pi piu di somkan de mai mapuru de sunga yadre matam du de kedo ge bu yaisna gi mai ma pasak yamna kakpam le sajawan mina nuksi gi dra sen thum di pae bu moi mung du gi una phau de lekai de parak ponti ko lik pai jat mama ne na kaino ma lei sana han nai brken maduga tawri ri imung du de mi imta lekai du roina ponti ko sak nuksi da bai jat asumai tawdana kari ro moi de masu du phangna ba sum honar kan du de mamai thang de kai do ge bu case ka tawsalak pi phibam tawramni madagi di yana ba police ka kaudana khotna police ka phabi pon bi drang sai ge mangal du khara kihan boy khot pai tawdana ngang du longna na ba de gi yaring ge di case sang da na ba in honab jan adu mai phibam du torok pai wari ni as yamung gi warsi thamoi se pura kai wari se mune taun ai makok ti kharam ta sakselak ke ko adu wari se nang munam ta taw duga kayamug yan wari se nuksi gi yamo adu wari tum ta hibiro yamo sumai to jan hojik phawbu da mane khoi di yet ke ni yelipse masi manam yamna kan ga dawri aina madi hek ahan ba uba mi kup ta gi khang khrab mase kayana tai charo hebe se na khang khrab adu nasanu pina mabu hek tamak thawai na tari bani haidan kari sare aina mabu matik chaba mi ga haina singna dana long khongdo ba masamang na su mahi masing du mapung phana tamlabadi matik chaba thabak ama tawndra mi ni kai khumna na bagi dam aina singe khanbado pun mak singa du mana manghan kibani masi pun mak se thamoi se khutum sudra aina khangni bani moi pabung yare ba how crab wadubu onthok tuna sumngangdana chajik oi crab potubu saksa oinana ba karibu sinba yaga de gene masi punamaga se aikhoina ne na chanu pibu afaba ohening nuba matik chaba mo ohening dana aikhoina honaru banan na chanu pi na di madugu makhanbi banatte do haujik khakta kedaure aikhoi le haidana na chanu pi na aikhoi gi nak na changjarak na tawri base yengo isa se yengone kusu kumen ga mata thoktrabani ne sa yengoi nangbo wabro ha chai singa charabro nangbo ima ai chai singa mata changdi to na sa nu pi se sai singa amata changdrabani mi tawrisa masi punamak se kanana tholi bano ba
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯇꯣꯞ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯍꯨꯏ ꯍꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯦ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯪꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯣꯛꯁꯤꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯞꯆꯟꯈꯤꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯣꯡꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯌꯦꯠꯇꯅ ꯈꯨꯅꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯝ ꯂꯧꯕꯗꯧꯅꯅꯦ ꯌꯦꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯈꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯥꯏꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯍꯤ 7 ꯁꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯝꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯣꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯆꯥꯅ ꯂꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥ 1-2 ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯊꯅꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯃꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯠꯈꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯖꯤꯔꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯧꯍꯥꯇꯤꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯈꯤꯕꯒꯤ ꯐꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥ 2-3 ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥꯟꯊ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯁꯤꯅ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩ ꯅꯨꯡ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯝꯗꯧꯒꯤ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯒꯤ ꯐꯨꯒꯗꯧꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯈꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯖꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯏꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯂꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯃꯁꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯅꯪ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯋꯥꯏꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯊꯨꯟ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯒ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯎꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯒꯅꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤꯅꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ
ꯏꯁꯨꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯄꯣꯄꯥ ꯊꯣꯝꯃꯒ ꯐꯨꯔꯒꯅꯦ ꯍꯥꯠꯂꯒꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒꯅꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕ ꯏꯁꯨꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯂꯧꯕꯤꯒꯦ 마부 분치 주빠 꼰신비게 하이버 꼭통 아마니다 이나 깨라 쿤바 미디 똑부 똑크로다 마빠람다네 농아이나 레이시 마니푸르다 할락트라바수 스위저랜드 레이시 오스트레일리아다 레이시 가이나네 아스 마두 꼭통 아마니다 아무튼 아이코 사나한 마두 뿌나막 꼬나 카나가다바니 혹시 루리보 와품시 나수누비 요마시다 보럭바니 앙아오 페이도 앙아오 페이두기 마쿠뜨기 나수누비 남두는 문두는 보럭바두니네 헤라모이 바보 가다이데기 까라무나부 보럭가도리누다 앙아오 페이두다 나한짝 누부다 너트로 마나 떠로 리부두보 아이코이네 타진 기베미 두는 TMTM나 셀피라가 앙아가두가 셀고나 세하비 마탐다 마나 ngawi 하리부두 마사두디 미데 피토닝데네 이씨 옷키도리도고 통은 옷키도리도고 라이벅치 티호버니네 마미트네 마사두 여름다보 어라바디 이라이 라이라도 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯗꯅ ꯎꯈꯥ ꯋꯥꯈꯥꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯎꯀꯤꯜ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯄ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦꯒ ꯀꯣꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯒꯤꯔꯤ ꯇꯛꯅꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯊꯦꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯁꯨꯗꯨꯗꯪꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯀꯣꯔꯠ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ 마ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯔꯠ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ 이몽도 정실라오네 라오니 비마 상가실라오 그래도보게 이마 에이 내학당 마포마시대 레오키기 라오 아이코이 장가마게고 라오 나사노피기 마타오 시행바다 잉암들 하도부 까리디우 빨리 아이코이는 하이베다 마네 일람라바디 ngasi ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕ ꯁꯛꯂꯨꯕꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ 마기 ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ 이훌 ꯑꯗꯨꯅ 마기ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ 5.5-6 ꯐꯥꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯁꯨꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯗꯅ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯟꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯣꯟ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯗꯧꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯎꯈꯥ ꯋꯥꯈꯥꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯐꯪꯕ ꯆꯥꯗꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯁꯪꯗ ꯈꯔ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯨꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯦꯛ ꯃꯌꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯇꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ
ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯐꯩꯗꯧꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯖꯧ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯛ ꯏꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ 이몽도 보살로 파니 뭐이 바보 라오니 남고 쌍나시 라오니 가시나 이마 짱어머 아이 ngaktang 내려키기 파리 라오고 이마 쌍어머게 라오 호이마 파파기 시쿠치 로이네 딸레 파파 시도 로이네 딸레 마차 투비 파파기 굿께시 떠우디 와이지 쿠치 수마이나 너무 두부다 아니다 그냥 딱 키우네요 난기 시기 피지디 시 아이나 뭐 피부도 까이 타온 거게 난 까이 타온 거게 파파 시들레예 또 아이나 시기 백도 로이나 합절리예 파파 ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ खर लेगा चकन पापा ने नंगी लाइक तंबगी नंगी नहीं तंबगी पापा ना हम कन्नु होनरिनी पापा ने सिंह सिदा काका बुधा होगी ने मोगी सिदे इंखोल जे सिगी थबक सुबल लोएगा पैसा पीरनी अदो पैसा दो पुरगा नंगी मिंग चनबगी अदुगा नंगी फिरोन नंगी यूनिफॉर्मगी नंगी ट्यूशनगी पैसा आई ने काका बुधा होइसिदे लोइ लौदुइने 아인시 로이 라우도이네바 파파 모이기시데 타박 수레이세 야암나 꾸이리 아도 모이 페사데 숨피 피디시 까이기노바 파파 페사도 खरे 양나 피비로 अखोई यूमदा चटलगेन हाइबे यादरो पापा चथुबे मचा सनाथोय पापाने पेसादो यामगा लौगेना तौबने ककाबुदजे यामना फबनेबा नंग ककाबुदजे लाना लौगनो ककाबुदजे यामना फबने माना कोई थबक सुब पीबीबदगी नता ngasi अखोइना नुक्तिगी चाब थकप खोइ लोइ फंगिसिदि युमदा लेदि थबक सुफम लैते पैसा तोपम जु लैते कई तौनी नंगी निंगब थुंगम बजु पांगमदे मी फतबना नंग लौगे नंग पुगे ने हेक्ता लाक अदो पापा आई लौबा लाइदो कना पुपु अमसु यावबा माले बोबो अमसु यावबा माले अदुगा मसमगा सांगबा मसक फजबा ngorong obodo adubu ai mamane haidubu papa adubu chumraba noi mamane macha nungsiba masa khangnaba masagi ojabadam khangba masa sit nalaga heroine dongna dum leido dro madi masa gaktai ojaba khanmane madi nangi maoju nang nungsimnate manu nungne aingamada nang mungamada nakanda thaidu thamaga aigi nakanda yepsala thama aingdo ma chengrine masagi oijaba khatha khanba madi ambataba mini madi ainu mabu nuksiba aduga madi am phataba mine aigi di sanatoy nang aigi di thawaine papa gi di thawaine nang ne moina haiga ne moigi matung ela papa hun to ga chakinu ko sanatoy nang papa hun to ga chakinu ko papa ai papa hun to ga chatloye ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯧꯗꯧ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯄꯄꯥ ꯂꯩꯇꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯀ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯄꯥꯅ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯗꯦꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯋꯦ
ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯅꯣ ꯃꯣꯏꯗ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯄꯄꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯒꯅꯨꯀꯣ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯜꯂꯨ ꯅꯪ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯄꯄꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯏꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯄꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯂꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯄꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯦ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯄꯄꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯀꯀꯥ ꯕꯨꯙ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯪꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯁꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯕꯨꯙꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯗꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯄꯄꯥꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯃꯤꯡ ꯆꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯗꯣꯏꯅꯦ ꯄꯄꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯄꯄꯥꯅ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯄꯥꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯄꯄꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯒꯅꯨꯀꯣ ꯄꯄꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯅꯪ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯄꯄꯥ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄꯄꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯄꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯄꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕ ꯄꯄꯥ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯇ ꯆꯥꯔꯨꯅꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯂꯧꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯄꯄꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯕꯨꯙꯅꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯝꯕꯅꯦꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯐꯕꯅꯦ ꯄꯄꯥꯅ ꯁꯨꯗꯣꯛꯑꯕꯅꯦꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯔꯪꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯖꯦꯀꯦꯠꯁꯦ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯂꯤꯠꯂꯣ ꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯂꯤꯠꯀꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯀꯀꯥ ꯕꯨꯙꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯨꯛꯀꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯄꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯄꯄꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯄꯥꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯄꯥ ꯃꯤꯅ ꯄꯄꯥ ꯉꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯄꯄꯥ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯄꯄꯥ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯄꯥ ꯉꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯉꯥꯎꯗꯤꯌꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯄꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯄꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ ꯄꯄꯥ ꯂꯩꯇꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇꯅꯤ ꯄꯄꯥ ꯉꯥꯎꯗꯤꯌꯦ ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯅꯨ ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯄꯄꯥ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯅꯨ ꯄꯄꯥ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯄꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯄꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯄꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯄꯄꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯄꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯄꯄꯥꯅ ꯁꯨꯡꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯄꯥ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯄꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ
ꯀꯀꯥꯕꯨꯗ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯕꯅꯦꯕ ꯇꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯄꯥ ꯁꯤ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯃꯣ 이자 전화토이는 바바세 이싱 하나 기땅 토세 세 낭시도 세 바바 세 바바 하나 자로 바바디 뭐 타박 수박이 뭐 거라니 전화도 바바 아두디 작자르게 낭 시다 낭기 서록시 터먹이고 세 시터면 아이씨 자르겠고 내 거까부터 이제 뭐디 인장 어버야면 짜이 뭐디 뭐시더디 짝주 비제 पैसा जुपी तुम्पम जुपी इसिंग जुपी लोइना पी नोइ ककाबुदो इस्ते चक्रदि कमाइना तौने कोइ खयादनो यंगने अंगाव फैगी पुंसी हाबदनि यंग अंगांग असिने खोइबो मसक खंगदबनिना येंगोने तौरिसियोंने सारि थगलिबा तौरिबसियों फत्तबा अरिम अखा खर सारेगा अंगांग असिगे तौरिबसि माना सुमना लेलहौरबसु अंगांग असिदंग अखोइदि पिथोरबदि ख्वाइदि फगदबनि अदुबु ngangnabada suyamna wabasibu garino khangdini ai tabra kana ai sanatui pubiara ai sanatui pubiara ai sanatui puge haba natini nang che shera si pamra chi pamro ai pamdi ai shel pamdi mafam asida kari dori banangdi tabak sori ba natro sel ge tamak natro adurju ai sidadi ai gi humang manna ai sen tanjabani humang manna sel tanjabani ba angaw phai nang na su humang manna sel tan ba sel gi belu ga su khangini nang ai angaw ba sigi sel che paishalu ne si paishalu ne se ei sida thongge si paishalu aduga nasan pise ai khoi phajani yopiki mi ohengi doctor engineer oiba pamdro ha sibu doctor engineer oiba pamdro nangbo ai pamde kanano noi popo nokoi hanjan sumlai noi koina leiba mafam jo koi tan na lai ji kaigino noi chatkhro noi mafam asidagi chatkhro ei sunupi nang ai khoiba masak bona khangdreni ai nangi nama bu pokpa nangi da dawni ne sei sida leribasina nangi bobong sida leblibasina nangi maman urabra si tungda lebliba pambom chauru sing lebli su ubra masine khoigi bodyguard e khoi bu ngak seliba kadai de kari shoi khigedagi kari tawkhigedagi haiduna ngak seliba ni ne na khoigi di kari lei migi sangoi masi sida napa na sana na khoina machi charu khara tharaga sida mo pak segai basiga kangan matik siga napa na sana sida migi lukhak sadana migi kumnom sudana thabak inkhang sudana lerga nang mi oraroi ai khoina nangonda kayara khana hai ai khoi nangi da dauga bobo ka nangi mama ga ne haibadasu nang ne yaba ko bolai ai laune ai khoi ge sachi laune nangi sanapot mayama lebigani nangi asa thak ai nang ne sanana ba mopot ma chai punamak loina leige dori bani ne na khoi loina sapi kro khoi papa se noi la ga yamna sawai noi chat kro khari haiba tinawa maron tambi badawna angaw mo mapa sina pumno mo sit tambi dina masa sina khoi ma masak khangdra bani ne se laune sana thoi ai khoi nangi da dawni ne si yongna se nangi bobok sida lere nangi mama sida lere ne laune nangi da makta wa da pa ma tal heloi mafam se law chana ba tawsilo ai khoi ge chana ba tawsilo ne ai sa pa ber no khoi chato ai sa pa ber ai na har sine hai kari su kana ruini laune nang paisa sida table mathak ta thamedana sa ai napun sida nang udri ba paisa ni ne paisalo lupa lising yang kaini paisalu ne napun sida nang na tan ba phangore do nungai na ne na phi na ron che chadana na yum madu da leiru so chalu angang si puraga ne ai khoi chalaki masina ne nang ya phaba khwai di ge oigen ai khoi mi top na te ne
Angang sige mama yaurine. Angang si mama ga leitana kana ga legani. Nang ngaukset na koichat chatna mi mayumda ha pijet pigai khara sialaga nang na mi gi lukha khara saraga angang siga sumaina lebe yabana tene. Law be ma law sachi law ne be ma. Tado bubu tado ai papa ga nam leje. Nakoi. 시부브라 아이네 빠리바 탕슈브라 시우브라 에이 하도네 탕파이그리네 하도네 나코이 안나가시게 액마 굿바이브드 나코이 나코다 탕아신다 타바타바타그니 짝가서로 나코이 아이가 세계 연기영문 짝가로 나코이 짝가로 에이 정철로 에이 뽀뽀 뭐시 탕시 몰라가 헥톨로 실라게 에이 야디가 아무튼 갖고 짝가서 에이 안가와 나 그때 빠리면 당어도 통 그래 형아봐 아이 봉아봐 나 코이나 그래 원래 까이나 아이 봉아봐 이런 나 코이나 선도 응아오게 나 코이나 그래 이거 봉아봐리 응아오게 그 너도 비리시보 나디 까리 너도 비리시보 이게 용치다 나디 까나 에이 그도래 하 그도래 뭐가 그리 도래 야마 시들라 이번 미싱차 아이 뭐는 더 부르면서 아이네 잡고 말게도 꾸자 잘라가네 뭐 아이기 자지 뭐는 문도기 뭐는 좀 더위 아이기 자지 뭐는 부도기 문도기 좀 더위 뭐 거리기노 망한 게 안가 시부노 코이는 부내는 더리시 거리 마름기노 아 이봉어 안가 오버시 나 코이는 문나 강들 말해 아 마타마마다 아이 사누 비시기 누파워르 아도 뭐 코이 카이나 카이나보 마탐다 안강아시 마기 만학들리 호부기 원 아도보 게스트 오너러브 소이봉어 안강아시기 카스터디 마마다 레브니 헤는 고동작 안가오 페이 피제트 피가이 미기 루칵 사바 미에시 만학다 마사 레바이브스디 아 게스트 오너가 셀 야나 띵가 아이 코이부디 카리슈나디 마디 카다이디 게스트 오봉 응거데기 아 카다이디기 게스트 오봉 응거니 아도보 아마오레 마기 파네나버기다 마코인 하비 루파 리싱아 크지시다 탐메드나 시라우르가 마사지 부크게 하이바부 마네 야드리버니니 봉어 와로 비비아디야마 마시 프로막시 아포포 마파네 야다버니나 아이네 마파마시다디 아이 야방감자들 마파마시다 아이게 타박 쇼건 마파마시다 타박 쇼리베시수 아이 마코이브 루칵 비자버나디 야마기 와헤이와타다 마파마시다 루칵 자드는 레이 하이바 와팜도 하이비가 아이네 마부 마파마시다 아이게 헤포미나 베이나 오모금나 이나 타만 아두가 마파마시다기 잡히그로 아이네 하이자르베시 마파마시다기 잡히그로 크리 하이바 마펌 마시르기 짝크라이바 에이 봉어 앙앙아시 코이기 쇼 아이 코이네 남누르 마부 아이 코이기 가스테디 탐나 보나 나 코이네 까얌 코이나 마부 카미 해부디 연거 다래나 라오 짜치라 라오네 짜치라오네 마마 라오네 이 연거 다래더니 이봉어는 법이리버시디에 마시웨레고 아 연나 싱나 시봉어 아 연나 시고 그야든가 그러고는 미게 마유마시들라가 angak ba yama moya mona lakni egi sana toje moina puge ta haiba moida egi saje bibingnu ko aine mafamje tabuk suringeda moida bibingnu ko yare se manga amukta tumina pamusi sana thoi kaka chalo akhoi monglom da sang adane nakhoi gi na ta khoi ga haktang sanar hoi kaka 망아 아수쿠이라바시 아이낭기 마람다 아이나 항다반 아도부 마팜마스드 ngasi 라미부 미싱아시나 마코이기 마사 누피기 누파니 헤람리바시부 아이디 락람리바두 낭기 누피기 마네 아이기 로이누비기 마파가 마마가 모이나 아이제 앙아오브니나 칼레 아도부 야마 아이 앙아오브나티 야마 아이 앙아오브나티 아이 모이나 와칼미 마나더니 모인 칼레 아이 데두나티 낭기 와리시 거리노 하유 감도구나 낭미 마나디 하이바 아이 타즈디 와앙앙거든 낭 마이핵생다버기 와카카니 뽐나 막강이 수르가 짜가니 낭 나타모생나 수리 딸리 짜리 나사시기다막 낭 호나리 낭나 수리바 놈니바 딸리바싱어도 나사기 마히 땀나노버기다막다니 하이드나 낭나 칵드나 탐니 시다기디 시산 호로파가 나사누피 쇼이드나마키 스쿨다 밍찬게 하이라가 아이나수 낭기 나사누피기다막 앙암마 카라 떠비게 하이드나도 막칼리 아도보 마시 락람니바 미오이싱아시디 눅아이게 파바 아두가 락람니바 미오이 마타오두가
ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯅꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯄꯣꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯄꯣꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯏꯁꯅꯥꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ Lakle Inspector Tayay Lakle Inspector Tayay Uthanaba Kanbinaba. Thank you, sir. Welcome. Uthanaba. Kanbinaba. Inspector. Tayay. Lakle. Inspector. Tayay. Hanana thagachari ngasigi inspector tayai chamapanga marfudara 990 thorom tabiri basing punama thagachari thengma fawda thorom tabi bagida ma hanana thagachari ngasigi wari se anoba tangkak amani adaga ngasigi tangkak tabiraga adongi thamoida kari fawi bagi so dena maki comment section da comment bibiramo thagachari Mama sinupi ni habadani pura bet ni habi yauri thagachari thokta banate sigum wari ke asu uruna mayu makai pan khar matungda macha nupi macha ningol amuk hana koksalaga aduga leihori ba macha masu habatai munna bo honarakpa aduga matau karamna nuksina kiba matau karamna kaina kiba kamain chelakhiba aduga Mana ma ngau na ti hari du karino magi mong matau kamain leirami maka tarak pawari sigi tangkak tagi soidana khangminasi thagachari ngasigi tangkak ahanba tangkak aise nangini kari ore kadagi haibadu khangminasi mayam guess tobiyo comment section da comment pebirama haninga leitana thagachari sigi wari tangkak asi tabi bagidama yawi bagidama thank you so much sandokchari vice kongi thoromasi Makhatana dumak English movie sing matang dumak pangbigani masigi makhat tarak pada ayuki pungmapan tarak pumatam da mo hanjin ba tangkak repeat ice com da atheng ba da ta ba phangau du singi khudong cha ba da muk thamjari loina na madudagi matang amuk tangkak si miyang gi da muk thamjari ningthogjam pusparani wari yamna nungai thagachari na tapire thank you so much thagachari hanana PP William Pamai ngasigi wari sidi yamna top wari man yes top wari man ai sigum wari mata mukta likidri miyamna aduga aina masi web series ko mama tawjage gaina khanma wari ama khangne haba tare yam lo character ma dai badai
ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔ ꯂꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯐꯔꯤ ꯇꯧꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯖꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯎꯍꯟꯖꯔꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯎꯍꯟꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯔꯥꯙꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯅꯥꯝꯆꯤꯂꯨ ꯒꯣꯟꯃꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯃꯈꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯑꯝꯕꯤꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯇꯥ ꯌꯦꯡꯈꯣꯝ ꯊꯧꯗꯥꯝ ꯑꯁꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯔꯐꯤꯌꯥ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯔꯥꯙꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯃꯨꯚꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯏꯄꯤꯁꯣꯠ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏ 1000 ꯏꯄꯤꯁꯣꯠ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯒ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯟꯁꯄꯦꯛꯇꯔ ꯇꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 2 ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯨꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯛꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯔꯣꯁꯟꯒ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯥꯎꯖꯔꯦ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯁꯣ ꯃꯆ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯃꯤꯅꯥꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯦꯅ ꯈꯥꯏꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ